Tere, minu nimi on Reijo ja minu lugemissoovituseks on Ardo Baasilinna Jänese aasta. Eesti keeles ilmus esmakordselt 1995. aastal Sirje Kiini tõlkes. See raamat räägib sellest, kuidas üks mees, kelle nimi on Vatanen, on oma praeguses elus pettunud. Ja ta on toimetaja ning ühelt tööotsalt tagasi koju sõites leiab ta tee äärest ühe vigastatud jänese poja. Ja tol hetkel Vatanen otsustabki oma elu lihtsalt kardinaalselt muuta ja ta võtab selle jänese poja ning läheb temaga lihtsalt Soome peale rändama. Nii et järgneva aasta jooksul ta satub igasugustesse erinevatesse olukordadesse. Mulle see raamat väga meeldis ja eriti selle peategelane Vatanen, kes on minu mõelest väga hea ehtne näide Soome sisust. Soome sisu on selline teatud kombinatsioon südikuse ja julguse ja ettevõtmise vahelt, mida on nagu raske sõnadesse panna. Aga ma arvan, et sellest teosest tuli see sisu väga hästi välja. Nii et soovitan soojalt Ardo Baasilinna Jänese aasta. Ilusat lugemist ja kaunist kevadet!